Ei, zingpha, Zofa Channel pan mawk kik hi ngei. Tu zingsang a ni thumna pakip tawh holimna nei thei kik dingin a hun pha ngah kik i hih manin a lungdam mahmah hi ngei. Pakip in zong lungduai takin a hun hong pia in a beisa kal nih kal thum a kipanin a Nipi ni sim phial ma recording ka bawl uh hi in a, tuni zong hun hong pia kik ahih manin a nakpi takin a lungdamna kigen hang ei pakip. In no pawl pen tangthu bupi hi mawk ta uh cin a, khangnote in a ka theihna tangthu pen bang ei a, i online khawng bang khawng ah i zon ziauziau a, i sat ziauziau, hong dawk ziauziau dan a, i theih nop peuhpeuh kidong ziauziau ding hi ta in a, no pen bel sapi bahututa nei ngai, a na khempeuh a kicing a nei hi mawk nei ciang uh a. In tu zingsang zong tua, tu lai-a khangthakte, khangnote theih nop thu tuamtuam, dot huai maw, dot huai lo maw ci zong thei lo. Theih nop teng ban dot ding hi mai ngei. Hi le lei, Mangpi. Bang le bang le, lungdam ei maw, kimu kik thei. Hi mai. Kei zong bel always ready hi maw, kua kua nong sam zong ka ci sa hi na maw. Lungdam peuhmah hang ei. Ina, a beisa episode nihte bel nang khankhiatna, na pian na suahna kipanin a na sangkahna ahi zong, tu laitaka Germany gam na tunna ciang na sepna ahi zong, nuntakna tampi tak kidong khin ta hangin, tun bel i Kawlgam lam, Kawlgam nai ngai ahi zong, Chin Pyine sung nai ngai khawng ahi zong, tua lam sang a kidong nuam hangin a, tuate zong nang tampi tak gen thei ding nei ciangin a, tua khat, tuni tua lam focus ding ci-in a, kigen masak khol nuam hangin a, a masa in a, Pinlung Sachok panin a pan phot zen ni in a, Panglong Agreement a cih cih uh. Tua koici dan hiam cih tawm nong gen thei dia? Panglong Agreement bel a pawian bel a theih tam lel in a maw. Aung San et li Sachok i nawkset tuai hi ve maw. Ina Aung San in independent a va nget a, amau bel, Mikangte in bel, no Kawlte bek hong pia ning, Shan, Chin, Kachin bel hong pia kei nu, pia kei nu, pia nai kei nu, pia nai kei nu maw. Hong join nuam leh mai kum 10, kum 20 bangte hong join nuam leh amau thu. Tuate amau independence om nuam leh amau thu, tua amau khensat ta hen. Lawlaw se in mah bel Burma proper bek hong pia ning, hong pia ding hi ung a cih cianga, piang thei kei, Bawl tung teng pa kei leh, Bawlpi teng pa kei leh, independent bel khiatna nei lo hi cih cianga, tua hi leh amau kiang pan thukimna hong la in ci. Tua tawh kizui a, a tom in ci leng maw, tua ki tawh kizui a, amau hong Kawlgam a tun phet a thakhat thu a, Panglong a va pai pah in a, Panglong pen tua a kum ma in a 47 hi in a, 46 a zong khat vei kibawl khin maw, tua bel conference ci-in, pawlkhat in tua bel conference ci-in, a tak bel conference hi lo a ve maw. Ina, amau Mawlpi teng kimuhna hi lel, a pawian bel, zeyong pia pue khan, a khanna tuamtuam maw. Kami product tuamtuam ci a tungtham a bawl in a, a nuai a bel, Zomi tawh, Kachin tawh, Shan tawh, ei teng, hoih ci, kipawl leng hoih ding hiam bang, kikalsuan leng hoih ding hiam ci a kikup simna hi ve. Maw, Panglong bel, first Panglong bel conference zong kici thei kei maw. Second Panglong bel conference mah hi. Maw, Bogyoke Aung San i sap ci mai ni. Bogyoke Aung San pen organizer. Organizer. Ina, a tomkim, a thupi teng lian gen le hang. A pai teng le, a sign thu khawng teng le kua peuh thei hi a maw, ei khamtung pan thu min thu a maw. Shan khawng, Kachin khawng te, amau, dua tuamtuam, tua na khat, sawbwa tuamtuam i thu amau nemi laih maw. Ei zong nemi thum pan a kipai hi ve maw. Nemi thum, Tedim ne, Falam ne, Khalkha ne, ci bang nemi thum pan a kipai hi na. Ukpi zong tampi om napi na, gentehna, Thang Tin Mang bang paisak lo ve maw. Ina, Thang Tin Mang bel, ama, Japan hun lai khawng a, Japan lam a khawng a pang hi ciang a maw. Amau muan ta paisak hi mai, ci ni maw. Hi na, tua thum bek i thu hi na, ei lam pan hi hong, Duwa te bel bang hiam hong khai vo, San Yong tua bang mah. Duwa i cih bel, Kachin ten a Duwa cih zang maw. Ei ukpi ci. Ukpi, Shan lam ten bel, Sawbua. Amau ukpi a cihna mah hi lele. Ukpi a cihna mah hi lele. Maw Duwa ci hong ukpi a cihna mah. Ina Mangkang ten bel the rulers hong ci lele na. Sawbua hi hong, ei ukpi cihte hi hong. Maw, kawlpau bel Taitiji kici pong hi ven. Tuate Kachin ten Duwa. Tua teng khempeuh bel Mangpau ina ruler ci ding hiam hi kei leh chief ci ziau lele ve. Maw. Chief, ha, ha. Chief ci ziau lele na. Nam khat hi lele, a taktak maw. Sawbua ci taktak. Honan tawh bang tawh om bel, ei kung bel, ei kiang bel, BA te maw, ukpipa ci bang tuate i Tonzang maw, innpi ci. Tua bel sawbua a sin taktak ahi ve maw. Tua dan hi na, tua lo bel a neu zong tampi om e maw, ko zong village state hi na, Sizang lam zong village state hi lel na. Ko khat a gam khat maw. Gam nga suak e maw, ko bel. Gam nga suak ina neu lua maw. Ina confederated hi mai ko bel maw. Ina chief nga kinei. Neu neu maw, nga kinei. Bang dan hi na, a tua teng a vek a paisak lo ina amau i deitel maw, thum paisak ziau ahi ve. Ina a tomin son gen di hi lehang. A dika pen agenda nga hiam maw a bawl hi na, Mawlbi ten. Tutu na ko kikup dok pen hi teng, hi teng hi cia lui ahi ve maw. Ko sung pan khat pen a man pe pah, pe pah, ta khat tua maw. Bang hiam ci leh, hih Panglong Conference thu pen, nang i Mikangte tawh i a lai-ah, London ah na kithukimnate tawh kisaisak lo ding hi, ci ahi ve maw. Ci lom nai na nang pen ko i kus le hi kei teh, tua na pai lai na maw. Ko i kusa hong piuh kei teh. Maw tung teng ko Shan Chin Kachin pen hong kusa piuh kei teh. Tua hi na, nang i thukimna khawng tawh ko tawh kisaisak lo ding hi, a ci pen. A tua bel kul kei. Tua kikup kul kei ci la man. Pe pah hi ve. Bang hang hiam ci leh. Bang hang hiam ci leh, ken tua lai khawng a ka pai hang, no khawng kusa piuh ing na ci zenzen keng ci pah hi ve. Tua pen ama siang tak a mu. Maw hih pen ei Kawlgam hi lo, ei khut sung hi lo. Tuate kikusa piuh thei lo ci pen ama siang set a mu ahi ve maw. Tua teng kusa. Tua ciang a kikup vet kul lo ci pah lo. Kikup vang lak ding hi kei ci pah, ci suk pah hi ve maw. Tua hi leh tua mun lian a, Chin tawh, Kachin tawh, Shan tawh. Tua kusale teng a dikah a bulpi ang pai ci leng ina. Kawlgam sungah zong Tainta tampi tak mah om ci leng maw, gentehna ina, Kayinte khawng zong om ding. Tua ciang ina tulaitaka hi, i bang ia, Pa-U lam ahi zong, Wa lam ahi zong, Kukan lam ahi zong, kua lam ahi zong, tua khawng kiphawk kha nai lo ahi diam. Tua ciang ina, Mon le Yakhai bang zong om ci mai. Kukan bel mau, a taktak in ci leng Kukan bel independent mahmah ve tang pan a maw. Tua tua Wa te zong uk zo kei e maw. Uk kei e. Tuate Kawlte ci lo maw, Shan sung zong mahmah. Tua man suam lo zo lo. Tuate Mikang hun lai zong a, tua yahpi a, tua lai bel, te ya, thi thi yau yau, uk zo lo hi ve. Aw, a hiang a thu a Shan Pyine sungah la om vang lak maw? Shan Pyine sungah a thu a om. In amau bel ticha lutlat sua, ti si, ci mai ni. Tua hun pek a, tua ci dan a om dan maw amau pen? Amau bel primitive lua e. Primitive lua. Pongpong ana a bang hang a tua hi Panglong Conference khawng a amau kilang zo nai lo tua laitak a. Amau mi tam nai lo maw, ai kei leh. Lang ding ci lo, a peuhmah mah bangbang thei lo e amau maw. A nai ngai mahmah thei lo maw, primitive lua. Tuate Kayin khawng bel, na khat in kusa piuh ahi ve, Aung San in maw. Kayinte, Munte, tuate Yakhaite le Kawlte maw. Pen Burma proper sung om hi ve. Aw, aw, aw. Ken Burma proper, Burma proper sungah Yakhai le Mun le Kawl teng lian bek ahi diam cia ka lungsim sungah. Yakhai, Mun, Karen. Karen in cikmah hun a mau, Munte banga, Yakhaite banga, territory kician taka ki-ukna nei lo ai ve. Kingdom nei ngei lo maw, amau, amau Kawl tawh kihel maw, tuate Mun gam khawng, tua biu a cun tua bang Munte i empire ai ven. Tua sungah Karen zong tam peuhmah. Ina Karen gam cih ding pen koi lian hiam cih pen lungmat huai mahmah ai ve. Tuate Mikangte uk sungah bel Salween District cihna, Thanlwin mi i nisawhna lam maw, neu mahmah. Korea tawh kingam hi maw, tua kikal ah. Salween District cihna, sawbwa khat in uk, Karen sawbwa khat in. Tua tawh khempeuh bel Burma proper sungah om hi ven. Aw, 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 kitel lai le, kitel lai le. Ina, tua hanga Mun khawng, Yakhai khawng, Karen khawng, pa kul lo a maw. Amau luang a, Aung San hong pai hi lel ven. A thupi pen tua teng thum ai ve. Aw, aw, aw. Karenni hong pai lo, Karenni pen bel, amau, Mang, Mikang in la, colony hong bawl ngei kei, Kawlte in la hong bawl ngei kei, a ci pawl e. Karenni cih pen Kayate ai dia. Kayate, tua lai bel Karenni kici na. Ko bel independent hi ung a ci nuam pawl ai ve maw. Oh, kuamah nop ngei kei uh teh. Oh. Kuamah khut nuai ah tung ngei kei ung ci tua lai ah amau bel independent ai ve, native bang ci hiam khat Mikangte i koihna maw. Part 2 area sungah koih lo. Burma proper khitte a dang teng bel part 1 and part 2 cihna. Oh. Amau bel part 1, part 2 zong hi lo a, tuam bilbel khat a om ai ve. Native land ci. Oh. No. Ina, ei, Zomi khawng, Chin khawng, Kachin khawng, Shan khawng bel part 1 hi na. Part 2, part 1 pen bel lo a, ei le ei hong ki-uksak lel hi ve, tanglai i ki-uk bang a maw. Upite khut nuai a hong koihsuak lel hi na. Bang ci leh, amau Kawlte khut nuai ah i om ngei lohna pen bangzah tak kilang hiam ci leh, Thibaw Min Padaw-mu a ci uh, Thibaw Min a teh, ei teng ke nai lo. Maw, ei teng bel a tuam a hong sim hi ven. 1892 maw? Haksa pi a hong lak hi ven. Haksa pi a hong lak hi a, oi, hi lai Kachin, Shan pen bel Kawlte a hi kei ei ci thei lian ei ve. Lian ei ci a tuam vilvel a hong koih ei ve maw. Ina tua pen tanglai a i ki-uk bang a hong ki-uksak lel ina. Tua lo part 2 ci pen bel Shan sawbwate i nemi pawlkhat Homalin lam khawng maw. Te di tua Khandi khawng maw. Shan sawbwa pawlkhat, Wundo khawng maw. Shan sawbwa pawlkhat i ukna gam teng le tua Naga khawng maw. Part 2 hi na. Tuate Kachin gam sungah ci leng, na khat, Bamaw le Myitkyina pen part 2 le part 1 sungah om ei ve. Oh. Ya. Part pawlkhat pen part 1. Part 1 i ci cianga Mikangte in direct a uk nawn lo. Part 2 ci cianga amau direct a zong la uk lo hianga, Burma proper tawh bangmah kigum lo a, a ut thu a amau khensat thei ve maw. Tua dan. Part, Burma proper ci cianga bel amau parliament khat omsak se ina maw. 1935 constitution tawh parliament khat omsak se ina amau a Kawl le Kawl zong kitelna tawh ki-uksak hi ve maw. Tua a tungtang, a tunglam main, tua foreign affairs ci khawng, kakuai ci khawng, ci lo teng bel Kawlte in amau le amau vaihawmsak lel le ve, parliament pan a maw. Tua bang hi na, tua sungah a thupi pen bang hiam ci leh, tena kong gen pen maw. Hi na, hi pen bel ken no kusau piu sen yen keng. Hi na, tua pen pak. Tuate a nihna ken bel a cisin taktak a, limtang a, ka khuak sungah, memory sungah om pak kei na. Tuate Kachin ten ko pine dei ung ci pak. Pine dei ung ina, tua Kachin pine sungah Myitkyina le Bamaw pen hel nuam dei hi ung ci ai ve. Tua pen haksa hi ve maw. Aung San a ding pen haksa. Tua men den hong ngen nai leng. Tuate a chin mi khoi te pai hui. Tua zong phamawh sa lo. A zong haksa sai. Tua zong kikup lai ding hi, kikup ding mah hi ci. Tua chen. Maw, tuate. Kachinte gen masak hi gige maw tua pen? Kachinte in amau lam pan gen, Sante in zong gen maw. Ina tuate self determination maw. Kuvai ochok khuin, kuvai piatha mai wit, zong dei hi. Tua pen lo, problem om lo. Problem om lo maw. Tuate financial authority Sante in zong tua dei hi ve maw, mau. Colony hun sung om lai bel finance tawh kisai bel lun lun lan la mau piathan thei ai ve. Hi Kachin khawng, Chin khawng bel i budget ging lo ina, kumpi, Mikang kumpi mah nong huh kul ai ve maw. Hong Sante bel amau sivuai hoih mahmah hi cianga financial bel autonomy khat zong pe beh lai hi ve. Ochok hi le. Na khat bek hi lo ina maw, tua hi na, ka deih uh ci na. Tua teng a kikum hi lian e. Maw. Tua teng kikup cianga, tena Kachinte a khat maw. I vek a, i deih self determination khat maw. Tuate khuai thuai pain khuit maw, nih thum maw. Tuate Sante i financial autonomy maw. Ngam li mai ni maw. Tua hi na, tua Panglong Sachok en leng, 1 to 9 om hi ven, 1 to 4 bel bangmah gen tak kei bang ci leh. Tua Beijing khan council sungah ei Mawlmite kihel lo hi ca, Mawlmite helsak ding a cihna hi ziau lel na. Chet ni pen bel tua tu hun tawh bangmah kisai nawn kei maw, tua hun lai tawh kisai bek hi na, gen nawn kei ni. Hi na, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 4 maw, 4 dong ciang bel gen kul nawn kei hi na. Number 5 pen bel self determination. Tua ei mualtung teng pine tengah kuvai ochok khuih, kuvai piatha mai khuih, CRB ci pen thukim ai ve 100% maw. Aung San in bangmah mah nial lo, kikup tangtang le kul lo, kinial tangtang le kul lo a, baih tak mah sang pah. Tuate a gukna pen problem om ai ve. Sianten pine na deih pen bel kankuat keng na deih ding uh mah hi maw. Hi hanga hi Myitkyina le hi Bamaw pen bel Kawl kumpite neisa hi maw, tang pana maw. Ina, Kachin nam a lut ina tua bangci di, Ayeyarwady gun pen tua Kachin gam pana a paito le hi leng, Kachin gam mi sungah lut to ina, a gam a gun i yat le vei teng bel Kachin te neisa hi napi na. Meikha Malikha maw. Ina hai Myitkyina a tun lian te tua lai tak lian pen Kawl Mangte i neisa hi ve. Tua te paito suak ina, a yat a vei teng bel Kachin te nei, Kachin gam. A yang Bamaw lian sese pen bel Kawl Mangte i neisa hi ve. Tua ina amau tua khuapi nih a nget pen bel bang hang ci leh a map zong a mai pana a lut pana maw. Line khat nih deuh le man le hi le ve. I kei le a map sui ding na zong tua gun dung zui a pai ding na maw, sau ding na. Tua Aung San hi pen bel no na ngah lo a bel Kachin pine na ci no khang ding zo kei ni te kisam mah hi. A hiang tua pen ko Mangte i neisa hi ciang, tua bang awl no taka hi Panglong Sachok sungah hong kipia thei lo ding hi ci ai ve. Tua cianga Kachin ten bang lei kai ai ve. Tua nong piak kei a le ko sign thu lo ding hi pa. A tu bang laitaka chat kai kei le bang piang thei lo ai ve maw. Hi mai ve. Amau zong negotiate mahmah dan ve maw i thei le. Negotiate, negotiate khauh pai mahmah mau. Hi nong piak, piak nong pia kei le ko Panglong Sachok thu lo ding. Pi. Panglong Sachok thu kei le tua independent zong hong nong pai ngah lo ding maw. Hi pen kei neisa hi kei ve aw, kei neisa hi kei, ken hong pia thei lo ding. Maw. Ahi hangin ah, mau tua tawh nasia taka Panglong Ngilakhan zong piat deih tak hi ven. Tua te Shan ten bel na khuah deih ahi ve maw. Pyidaungsu sung lah self determination deih a, tua te Mikangte tawh zong na khat bangci dia home rule dan khat deih lai hi ve maw. Sanchin bel hi na, tua pen Aung San heh mahmah hi ve maw, piang thei kei cia, ciahsan da, ciahsan ding a kithawi ta hi ve. Zan ning a kithawi ta, tua le vanleng na bawl uh ko kei ciah ning ci-in ah. Tua le negotiator teng in ah limtak a negotiate bawl in ah, tua pan a, a tom in dah son ken le ham maw. Tua Shan khangno khongte zong sandah piak kei in ah, i join lo ding pen piang thei lo ci. Shante bel amau khen nih kisuai ve. Sawbwa a deih le a deih lo maw. Sawbwa a deih lo. Shan lu nge phueh maw. Yalapha ya maw. Maw. Hi na, tua ten bel tua sawbwa sadik pen buddha mahmah uh. Maw. Amau pen le we pian dan. Tuate pro Aung San hi lai e. Maw. Ai ang a, Kawlgam tua bel kigawm lo a piang thei lo cia a um pawl. Shan sawbwa ten bel hi thei mawk le bel Mikangte khut nuai khong zong a hi thei le om nuam lai. Ai ang om suak ding bel piang thei nawn lo ci zong the ball pau hi ve maw. Ball pau he. The ball pau. Ai ang a tua om thei kei le la, tua dan a self determination federal a pi dong ne, deih nuam, om nuam ai ve. Tua hi ciang a, tua pan a awk ahi ciang a. Ciak kik ning, Yangon a ciak kik ning, ci dan. Om zong pen a ching chau kong kong mai maw. Ko Mikangte bel a vek a hong piak kei le a Mikangte do so ding uh. Ci khong ni dang a pau kei hi na maw. Nang pau. No zong a lulu a hong kiphil kha ding hi ci bang a ching chau kei hi na. U phei khin na tua bang peuhmah hong pau do ding hi te ci a limtak a hopih a maw. U phei khin bel Muslim te hi na Shan gam a om hi ciang a Shan te dan thei mahmah hi ve. Ina tomkim na gen le ang tua pen number 6 ina tua le, hi ki mai ni, tua pen ken thu ina thukiming ina a hiang hi lai pen thukiming ki ci thei lo. Pine bel thukiming a hiang a Myitkyina le, tua Myitkyina le Bhamo pen maw. Hluttaw ah limtak ina gen ni ina tua kikum ni ina tua Kachin pine sungah hong khumsak nangin ken limtak in hong gensak ding a ci ciang a Kachin teng in lungkim ai ve maw. Tua pen Kachin vai maw. Te Shan te i na khat a deih pen bel bangmah poi lo, poimawh lo ahi ang a Mikangte khong tua zong om nuam lai ci pen bel piang thei lo e. Maw bel le pian uh suak ai ve maw. Nam nih suak nuam na suak tua pen piang thei lo. Te Shan lu nge phuai zong bel deih het lo hi ciang amau zong pau thei nawn lo e maw. Pau thei lo tua thukim ina. Tuate nambat sagihna bel Aung San i theh hi. Li nga guk, nga guk sagih, sagihna pen i Bawlmite kiang zong a democracy om ding hi, leitung bup democracy omna gamte i thuneihnate nei ding hi cia. Aung San i heh lai ve. Tua pen bang hiam cih leh i thei ding khat ah Shan sawbwate zong pen Shan lu nge phuaite in deih lo ai ve. Sawbwate zong pek phet nuam ai ve. Ina democracy om ding hi a cihna pen indirectly a Shan sawbwate zong pek ding cihna. Ei zong upi a dong kipai thei lo. Tuate Kachin ngam zong tua duwa khong tua pai thei nawn lo cihna hi lele indirectly zong maw. Tua hi na. Tua pen sai thu mawk hi ciang a ko zong ni khat ni te ko hun bei ding ci pen a theisa hi a ci dan hi mai hi maw. A ci hi in. Tua pen a sang zo veve wai dia a sawbwate na, Shan sawbwate na. A nungah a sim thamin bel Yapala tua Shan lu nge phuaite le Aung San kiholimna khat nei hi tawh maw. A hiang a tung tham a bel Aung San i deih hi cia maw, kiciam te ve. A mai sungah bel i pen democracy ei Kawl sung bek hi lo na, mual tung zong na democracy nungta ta hen cia Aung San i singna hi ci pong hi ven. Tua lai khong pek a kipan democracy khong bel na kigengen bel i sam maw. Gen lo a piang thei lo e. Leitung bup a tua pen a popular pen hi ven maw. A thu ina hua hun lai bang bel communist te zong hat mahmah hun hi veve i ciang a. Communist te hat hi ang a i gal i zawh ciang a US pen bel superpower hong hi ta maw. Tuate West te zong pen hat mahmah mawk hi ciang maw. Aung San zong bel amah independent ngah nuam hi bek ina Communist Party khong a kipan pa khat hi na. Uksap zong ama hi ven. Ahi hang ama bel communist hi zel, communist te i muhdah pen fascist tawh kipawl zel, Japan te maw. Tua leh a sawt nai se, democracy mah suak leuleu maw. Tua in muman kei ci, ahi hang ken bel tua mu lo. Ama pen purely nationalist maw. Gam ngah kik ding, tua bek. Gam ngah kik ding, communist ni ne ya ya, fascist ni ne ya ya, democracy ni ne ya ya, ba ne ya ya maw. Ngah nuam hi lel ei ve. Tua pan ama bel democracy lam ah kihei ci mai ni, federalism maw. Ina, ama bel tua ma ina, federalism pen lih lak khin ahi ve. US a zong, Yugoslav a zong, Soviet Union a zong lih lak khin ina. A Kawl dangte in tel lo lo hi a, man tel peuhmah hi, federal pen. Oh, federalism pen Aung San in lih lak khin maw tua lai a. Tel mahmah, tel mahmah. Tua hang a i Kawl dangte in tel kha lo hi a, man ei tawh kikim a let kha ni ven. Sang thei ven. Tua leh a chet nambat kua pen self determination. A chet nambat giat om ding a kikal a maw. Nambat giat nai, nambat giat pen bel self determination hi maw. Oh. Na khol pho nambat nga pen. Nambat nga na zong self determination ci nge. Determination hi na. Oh, nambat giat pen bel Shan ngam a dih hai ve. Shan ngam in hih philosophy sungah a lut hangin ah, tua nidang ah a neihsa, Mangkang hun sungah a neihsa, banai ko bai piat tham pai guit pen sum lo ding hi ci hai ve maw. Sum sa lo ding hi ci. Tua khat maw, Shan ten tua a suk khah ding pen lau hi ve. Oh. A kuana Shan ngam bangmah in ah, Kachin le Chin in zong tua bang a ngah theih nangin ah vaihawm ding hi ci na hi ziau a tom in ah ci leng maw. Banai ko bai piat tham maw. Tua pen ngah thei ding hiam tua vaihawm ding hi ci maw. Ina bang ci leh banai ko bai piat tham bai pen i nei kei a leh federal i ngah hang a piang thei lo, chetna nei lo. Maw. I vun than teng ei, i kumpi ten pia kei leh federal kumpi na i vun than teng hong piaksak hi mawk leh bel ei tungah bangmah hong awlmawh nawn power i nei hang a chetna nei lo hai ve maw. Tua dan hi. Tua dan hi na, tua khuaithuai pen aman deih het lo hai ve. A thu a deih, a thu a phamawh sa lo maw. Khuaithuai pen amau tua hun lai bel communist pen hat mahmah ci leng Soviet Union khawng et ciang a Soviet Union a bel khuaithuai pen khun om mawk pong hei ve maw. Soviet Union pen mah gam takpi mah hi ven, republic hi hei ven. Ina, Soviet Union sungah voluntarily a hong kigawm hi ciangin ah, a ut hun hun ah voluntarily a pusuak kik thei ci se hi ve. Tua hi ciangah hih pen federal sit zaw hi. A yin sinte a yah bang sanga sit zaw hi ci nuam hi. Ina, ei socialist te federalism pen man zaw hi a ci nuam e. Tua te pai khun om hi ciangah maw. Tua hi na, tua hun lai na, a Kawlte in zong bangmah phamawh sa lo e, tua pen maw. Kawlte pai khun pen phamawh sa lo, zong Aung San zong phamawh sa lo. Ai, a chei mai ve ci lawmlawm pen bel piang sa lo. A chei ve ci a tuni mah in pen nga di a yingte ko pusuak nuam uh ci ding. Ci le kingah bang khat suak ina. Tua peuhmah piang thei kei. Ko i honesty zong maw, ko i na khat nong muan lo pen bel thei lua ung maw, nong muan lo ding mah hi zong, nong muan ding ina, nga ne simaking nih vei bawl le hang. Tua sungah no le ko Kawlte kikim nang na kong bawl kei leh kum 10 khit teh pusuak nuam le pusuak lel un. Phamawh sa keng a zong. Tua hi lo a ko chance khat zong hong pia lo a, a chei mai ui cih pen bel piang thei kei. Tua kinih ina, tua pen a chei mai ui hong hi nawn lo maw, kum 10 khit ciang. Kum 10 khit ciang suak ta. Tua zong Pinlong sa chung suak gel nuam Shan ten. Aung San a le dan maw, Pinlong sa chung suak kigel thei lo tua pen. Khuatua pai ngun cite pen bel sa chung sungah kigel lo na, constitution sungah kigel zaw hi ci ai ve. Le mahmah maw, nai ngai panat mahmah maw. Sa chung ci pen bel sawtpi a khan dingah kibawl ding hi na. Tua constitution ci khong bel maw, amendment om thei lel ve maw. tawntung a, a kho ding hi lo. Ina, ni khat ni ciang a khuatuat pai khun khawng kul nawn kei i ci ni ciang tua zong thupi nawn lo pah ding hi ve. Saziau sungah om mawk le pen, tua saziau sungah tua bang om hi ciang ci tua tua len lian ding. Tua tua len lian ding. Tua a bang lo le tua om gige a sa kai ve. Om het lo, om het lo. I maw. Aw, den tua bekbek om hi, om sa hi lo maw. Ne Win i, Ne Win i zuau thu, zuau thu. Tua zuau teng in a Kawl tawh, a Kawl lo teng tawh, tua dan a umsak bang ei ciang a tawptawpna Kawlte kicu tuah lo hang. Mualtung mi teng a taikhiat ding lau mawk uh ei ciang maw. Tuate, Bogyoke Aung San i a leh dan pen, tua Thanpyu Pyithu Hluttaw ciang a limtak a gensak in a, a dangte in zong amen ci pah maw. Ok. Kachin Pyine zong hi ta hen a, Myitkyina le Bhamo zong Kachin Pyine sungah om ta hen ci ziau le in a. Tua mun khat pan a clause bang hiam a khat a, tua khuatuat pai khun pen poma 10 hi na maw. Tua Kachinte a ding a gelhna bang ci hiam cih leh, Kachin Pyine pen tua poma 10 tawh cowin lo hi ci sak pah hi ve. Bang hiam cih leh, amah a cawngpia chet a, no Kawl ne mi teng hong pia ka hi uh ciang a, khuatuat pai khun nei mawk le uh cin, ko i Kawlgam ne mi teng tan ding hi ung. A tan ding hi ung maw. Amah give and take khat nei hi ve maw. Political acumen maw, acumen khat nei hi ve. Ina, tei mahmah ci ni maw. Dan hi. Pinlong Saciau tawh kisai pen maw, a tom kimin a gen le maw. Aw, aw, zang nupi. Tua hi leh a pongpong in a tawm khat bek kik seisai le hang in a, a Kawlte in a, ci mai ni in a, Bogyoke Aung San le a phuai teng in a zong, ahi, a Kawl, a Mangkangte, British te khut sung pan a suahtak nang mah zong a na do kei uh hi in a, a diakdiak ei theih thak, ei theih phak ciangciang bang tangthu sungah hi Second World War galpi nihna khawng piang in Japan tawh va kipawl phei zel, Mikangte, Mangkangte tawh kipawl phei zel cih khat a om hi in a. A tua hi leh, a bang hang a, ahi a galkap, Yebo Tong Cia i ci zong bang i ci zong, Bogyoke Aung San le a phuai teng hat lo mahmah in, British te in a, British Empire in a, khita in a, lulai a piak sawm ahi a, ahih kei leh leitung kikhel in a, thu le la kikhelkhel ahih ciang a, amau zong van gik khawng sa ta uh in a, Kawlgam pen lulai piak ding cih khawng ngaihsun uh hi a, bang hang a British ten hih a ngah sau gam, ci mai ni, haksa pi a lak sau gam, tua dan hong piak, lulai khawng hong piak sawm uh hi ding hi a le. Ahi a Kawl mite hatna maw, mualtung mite thukim, kithutuahna tawh kingah maw, bang a ciang taktak, a hang taktak. Do zong kul lo a lulai pen a kingah ding ahi ve. Bang hiam cih leh, colony hang a galpi khat piang a, colony hang a zong galpi nih piang ahi ve maw. Tua hi na galpi nih a pian ding ciang a, Hitler bel hong hat peuhmah ta hi ciang a, Canada gun, tua tuipi tungah tembaw tung khat a President Roosevelt le Churchill kikum in a, tun bel galpi a piang ding hi ta. Galpi piang ding hi ta in a, mi zong a mit uh vak khin, mit uh keu khin in a, Independence Day vive hi ta hi ciang a, i galpi i do ding le Hitler om maw, tuate Mussolini om, tuate Japan om. Galpi taktak ma, gal taktak ma kido ding hi ciang, gal man teh independent hong pia ding ci in a, kamciam nei leu cin la. Tua khit teh independent ngah khit ciang zong a, leitung mihing khempeuh, minam khempeuh in self determination, self rule maw. Kuamah piak dan neisak ding hi ci a thukim le hang, hoih lo ding hiam ci a, tua pen Churchill in zong thei. Tua ci kei leh, tua galpi kinuaina, colony gam teng in tua Hitler lam a pang ding hi ve. Pang ding, amau a lai, mahamei teng leh do ding ci uh. Pawl kisam mahmah ta hi ciang a maw. Hong pia lo nung a ci ta e. Hong pia lo nung hi na, hih gal sungah hong dopih, hong hun. Ko lam hong pang ta pah un, hong pia lo nung ta e. Tua hi na, a taktak in ci leng, Aung San mah pai kul lo. Ahi hang amah, tua Tua pen Atlantic Charter hi na, Atlantic Charter a kigen laitak lian a Japan te tawh kimu ahi ve. Ma, amah a pai pen bel Sen Communist Party kiang pana thau deina a pai hi na maw. Mao Zedong te in la, amau la a do la, a do do lai maw, Japan te a do do lai hi cianga pe zo lo e. Tua hi cianga cimawina tua laitaka Japan chauhlaite ina paipui ta hi ve Japan ah. A tua laitak liana tua masi manau ci ni, a ni bel sisin nau si hi mai maw. August ni a maw, tua bang khat hi na. 40 le bangzah. 42 hi a maw. Ina ka memory zong nidang banga lut ngah nawn kei na maw, et kik leu cin. Ina Atlantic Charter ahi laitak fiel kong a tua Japan pai ding suah hi ve maw. Ina tua ba a do se hi lopi tu Gandhi de khong maw. Tuate di tua Indonesia, Malaysia ci khong en le hang maw. Do lopi a ngah tampi om lo maw. Galpi nihna zawh ciang bel kei tongtatna mawkmawk a bel amau a British te empire pi zong la a cimcim hi ta ina. Amau zong ci kong le pan ciah a sipuai teng zong ci chung ciah in tua hi cianga van gik sa tau hi cianga pek hi nuam nuam tau hi mai ta maw. Tua ciang England gam sung nei ngai zong tua mah hi na. Tua hun sung lian bel leitung bup a kigen pen bel decolonization ahi ve maw. Colony sanit phet ting ye. Tua le fascist sanit zong maw. Hitler hong lang hi cianga fascist sanit zong ngau zo ding, sucip ding, colony sanit zong phet ting ding maw. Tua a dinga colony sanit phet ting ye bang nambat khat hiam ci le self rule le self determination maw. Ko vai o chok hi, ko vai pian ha vai pen nambat khat thupi pen hi cia. Tua principle tawh hi colony sanit phet ting ve. Tua a thukimna pen bel a dawldawl a kikum ina maw. Francisco khong, San Francisco khong, tuate Yalta Conference ci hiam maw. Mun tuamtuam ah a zomzom a ki conference bawl ina gam tampi tam semsem in hong join a, a khawng a de 45 cianga, 1945 cianga gam 50 in hong join a, tua UN Charter hong suak hi ven. UN Charter sungah tua kubai ochokui kubai piathamai pen hong tung ta. Tua pen Atlantic Charter sungah a pass a. Ina Aung San in tua teng khempeuh thei ahi ciang maw. World politics, world political weather maw. A ding tu pen tua mah lam a kihei ta ci pen Aung San in thei hi ciang. Panglong ah, Panglong sa cu ah tua pen problem khen thei lo a om lo a hong thukimpih ahi ve. Tua UN sungah a omsa, UN Charter sungah a omsa, leitung i world order maw. Leitung i thukhun. Tulai dan le geopolitics suak ve. Bang e, geopolitics. Tulai kam dan le geopolitics. Tua hun lai a geopolitics. Ina i Kawlte in tua a sin pen ban lo hi va, Aung San i a sin pen ban lo. Ina ka ci ci ven. Tua khit ciang bel leitung zong hong nuam mahmah ina gal khong om hi a, galpi om nawn lo. Colony om nawn lo. Minam kin mina, kubai ochokui, kubai piathamai nei ta. Kubai ochokui, kubai piathamai ngui ci ciang independence a cina hi le na maw, tua min a ci le. Hi na, a ia lam pan la Soviet Union khong, communist khong te om a, hi lam pan la yin sin maw, democratic forces om hi ciang a, kammal a khau pai lua maw, ne che sanit ci khong zang nuam lo e. Maw, lut lai yi ci khong zang nuam lo e. Kubai piathamai ngui maw. Te colony sanit phet te yi kubai piathamai ngui. Kubai ochokui ci pen a nem taka zang ina tua pen ei sung zong hong tung suak hi ve maw. Ina independent zong hi thei, tua te pyidaungsu sung zong hi thei maw, internal maw. Ei pen bel internal a kideih ahi ve maw, pyidaungsu sung a. Tua dan hi na, Bogyoke Aung San i bangmah haksa lo, tua pen tel ding a haksa hi lo maw. Ina Kawlte pen kum 70 bang i gen pipi hang a tel zo mahmah lo a dangten. Amau a khahsuah cip ding a kingaihsun uh ei cia maw? Tua zong a haina uh hi na, tua Ka ci ci ve, no Kawlte bel na gawng pan a, Bogyoke Ne Win a, galkap bulpi dawng sik in a, hih federal ci pen khuathei hi ci a, zuau thu tawh hong kap pen no um mawk dei uh ciang a. A pil penpen, Kawlte sungah a pil penpen maw, Yangon ta ding le leng zong um mawk hi ven. Kawlte bel, ko Mualte bel, Tawbawta, yu a le Tawbawta nong ci zong no, ko sang zong hai zong hi le, hi lo le zong ka ci ven. A pil penpen ding teng a. Zo galkap den Chin tat kap ci de ci le la um. Maw. Kap pia den ve Zo galkap den kap hi ci le la um. Hi federal ci pen khuathei hi ci la um su pa. Ana Chin te hi hong u du la hong hei a thuak hi lel tuak ka ci hi ven. Zang no pei. Tua le tua sungah ei Zomite pen amah India le Kawlgam gamgi a kiom ci leng in a, India sungah zong hon khat om, Kawlgam sungah zong la hon khat om. In a tua lai dinmun ciangah India lam bangten zong la amau gam taktak nei nai lo suak in zong la hong phawk phapan lo zong suak mai ta ve mah tawh. In Bogyoke Aung San mah in zong hel suak ei ciang. Tua laitak dinmun ah. Record sungah ken bel sim kha nai keng hi ong, Kawlte pawlkhat i gen bang hi leh. Kawl nai ngai mate nang lua hi ci. Mizo ngam lam pan zong Mandalay khawng tung hiam maw, khat hi aw, pai de, bang pai te. Join no ma maw. Aw. Awlmawh lo ci khawng khat omsak zo. Ken bel tua bel record a mu keng maw. Mizoram pan maw. Tuate di hi tua Manipur khawng bang khawng zong i Kawlte i nei sai ven, ni dang a maw. Siam le maw. Tuate zong ngah thei di ai ven maw. Tua dan. Ina tua pan a, ko lusin na gen di hi leng. Tua federal hong sang thei lo mawk hi ciang a ni, Aung San sik hi teh, federal pen hong lumlet mawk hi ciang, Bidawngsi tawh hong pai mawk hi ciang, 48 constitution i ci, 47 constitution i ci mawk pen, Aung San i gen pen hong hi nawn lo ai ve. Cih ma a gen pen hong hi nawn lo, a sik hi teh, U Nu te pawl in lumlet in a, Bidawngsi suak hi ve. Kuaman thei man lo, kuaman thei man lo maw. Ina, Bidawngsi suak hi na, tua pan a gal kipan hi ta, Bidawngsi maw. Independent i ngah lian a gal kipan hi pah. Tua pen, Aung San in hong lumlet ai a, ai kei leh a Kawl nai ngai tama te na, Bidawngsi tang lumlet ziau ai a. Aung San in bel hong lumlet lo ina, Aung San bel 100% ei tawh kibang hi lel ina. U Nu te pawl pawl maw. Tuate Communist Party mahmah a Kawl the khempeuh ci mai ni. A Kawl khempeuh ina mau, bangmah pau lo pi. Hih pen man lo hi, Aung San i gel tawh kibang lo hi, bang hang tua bang hi liang tua a detail bel om lai hi, maw, gen leng sau in deh, maw. Aung San sik hi teh mau lumlet ina, Bawlmite tawh limtak a, holim nawn lo, amau a simtham a tua bawl ina, hi a tipiu un. Ina, manlang a tipiu kul, September tipiu kei leh, England puak ding na tua hi la process pen sawt thei hi ciang a, tua ciang bek a January hiam February ciang a independent ngah thei ding hi ciang a maw. Tua hi kul tua pressure maw, time pressure khat tuate Sante zong, makai pawlkhat zong si ina maw, tua a zani, July 19 ni si ina, tua sung pan zong San tua wa makaite nyo, bang le bang le Kawlte tawh independent la khawm ni ci sa om si maw. Tuate la makaite zong si ina, a vek a, khitui tawh, naptui tawh a ki om hi ina. Tua bang laitak le manlang a independent ngah ding kisam ci teng, tua pressure teng tawh, time pressure teng tawh, tua mi no sung kha khat sungah lumlet ahi ve. Aw. Na lumlet man ahi ve maw. Tua pan a mau hijack i bai. Tua na, tua pan a gal a pian pen tu dong gal man lo, nai lo. Kawlgam sungah maw. Ina, gal man nai lo na tua self determination, self rule tua te gel pen bel Roosevelt le tua Churchill in 1942 tua Atlantic Charter sungah a gelsa hi napi ina, tua pen UN sungah zong kihel khin. Tua pen Panglong ah hong pai hi ve maw. Hong pai. Ina world order khat Panglong ah kiphut suak hi ve. Maw. Leitung bup i a pom maw. Thukhunpi khat pen Panglong ah hong pai suak, hong tung suak hi ve. UN pen 45 kum ci leng maw pian. Tua pen unuten lumlet hi cianga leitung bup gal piang nawn lo, galpi piang nawn lo, gal neuneu bel om ta ven. A yang galpi khat le galpi nih kikal bel kum 25 bek hal hi cianga, oh, kum 25 bang pai suak lai leng galpi thum piang vak cina a kipatau kei hina galpi mahmah piang lo ai tu ci dong. Bang hang hiam cia dena i self determination maw. Minam kimina amau thukhun, amau thu nei ding maw, amau le amau ki-uk theihna thu nei ding. Tua le thukhun zong amau le amau gel theihna thu nei ding ci hanga tua galpi pen hong piang nawn lo ina. Ina ahi hanga leitung bup bel gamdaina om hi napi ina, tuate Hitler te pawlpawl fascist maw, zong om nawn lo hi napi ina, ei i Kawlgam sungah tua galpi nih pen a om suaksuak hi. Tu dong man nai lo. Second World War pen tu dong man nai lo. Second World War sungah a kinuaicip maw. A kidiahdiah lai. Tua om lo i hemkhiatsa tua fascist sanit zong pen i gam sungah hong lang kik suak hi ve. Maw, Min Aung Hlaing te pawlpawl, Ne Win te pawlpawl pen fascist hi ve. Hitler tawh kibang gingen hi ve maw. Ina fascism pen bang hiam cih leh a set 14 om ina tua 14 tawh kisin gingen hi ve maw vel maw. Hun khat, hun khat lai ina fascist tawh kisai hong gen lai leng maw, mailam sang. Hi mai zang lo pei. In tua sunga tawmkhat Panglong sachuk vai tawmkhat pai kik sai le hang. Panglong sachuk ah Shan lamte in zong amau deih ngen. Tua ciangin ah Kachin lamte, Kachin duat, a lo, Kachin sawlbuate in zong amau deih ngen, ngen uh ci leng. Ei khamtung lam pan Zomite lam panin ah zong i Kosalepi thum maw tawh. Tonzang panin ah Pu Thawng Za Khup, tua ciangin ah Falam panin ah Pu Kio Mang maw, tua ciang Khalkha panin ah Pu Hlun Mung. Amau teng thum bang kisawl ci leng ina. Ka zak ni a Doctor Vum Khua Hau zong koi hiam khat a kihel cih khat ina amah, a tua level tawh pai maw, ahih kei leh campaign maw, thuciamteh maw, bang maw cih khat om in cin. Tua zong thei maw ding ina. Stenographer ci a kigel hi mah hi ven. Stenographer. Ahi hang bel, amah bel kumpi na khat hi na maw. Pi na sem hi cianga tua khonga saing thu thei lo e. Aw, aw, aw. Tua pen kosale ni tawh a pai hi lo e. Aw, aw, aw. In ama gen mai, a kua gen mai a cian nawn keng e. Ama pen a nunglam tak ciang nung pai na, tua Panglong sachuk ah letmat nung thu hi ci dan pian khonga. Tangthu kigen a nung thu na bel, Kawlte kawpi sungah om mai ve maw. Kawlte in bel, ama i wunthan accept nawn lo ciang bel thusak hi ci pong hi ven. Ahi hanga copy bel, main copy bel tua ni lian a kitu pen bel a main copy ahi ve maw. Tua ni lian a thu sungah amau kihel lo hi cianga main copy sungah amau kihel lo hi mai. Aw, aw, aw. Ina ken bel tua zong bel a thupi lua ina la keng e maw. A thupi pen bel Panglong sachuk kithu hi cihna maw. Tua tawh independence kila thei hi cihna pen thupi hi na. A kua in thu, a kua in thu lo ci pen bel tua ya pi a thupi in sim keng na. Huai pi huai khol lo. Tong a yak ci le hang. 12 February maw, 1947 lian a kua teng in thu hiam tua pen a thupi hi. I thu hang zong a tun zong tua a mawhsiat zong tampi om ta maw. Ei pawl zong, Chin pyine deih a tua kitom kik hi veng tua hun lai a i pute i pyine na nget lo pen maw. Tampi tak kithuak ina a si tawh bang tawh thongkia tawh ki om hi veng maw, kitom kei lai hi veng. Tua hun lai na ngen thei lo, taing khawng a ki om mawk hi ciang a maw. Tua peuh pen bel a thu le a thu lo kituhtuh zong kul sa lo mai kei ve maw. Ema in ka zang ngei a man hiam, a man hiam, man kiam thei kei ngen pawlkhat in a bang a ia ka pension ding cih khawng a lunghimawh khawng zong om tuak uh in a. Tua laitaka i pute in a bang taktak na na ngen uh hiam maw tawh. Theih nop huai. Supreme Court tung pana a pai teng i thugen dan pen bel political level niam mahmah lai ve. Amau a lungmanpi ken, a lungkhampi pen sang, zato, motor lam, pension cih khawng ve hi na. A tua ah pi a, a federal cih khawng zong tua ah thei lo. Hi na, U Hrang Tar in a, Zomi Nam Ni thu limtak a na kan in a maw. Tua National Archive pan a document teng a vek a man ting 100 bang bei a maw. Tam veipi va pai a, tua pan a research bawl in a, laibu khat thuk in a. Tua sungah kicing peuhmah, kicing peuhmah. Tua e, tua na gen pen. Hrang Tar. Hrang Tar, aw. Hrang Tar pen Insein a om lai, tu mahmah om lai. Aw, mah, koi lamte hi ding? Senthang te hi. Aw, Senthang. Senthang i cih pen. Khalkha. Dong mah connection nei lai hi veng, zan ni mahmah kiho lai hi veng. Aw, a laibu a bawl maw man? A laibu a bawl, Germany pan a naute khat in thuksak hi ve. Zang nop in ci tua. Tua pen kicing mahmah ei, dangte ko politician khawngte, zuau thu gengen maw, na ban bel a cing tak a gen na, Hrang Tar kiangah, oh, nang bel thuman a gel thei, a gen thei hi cei ka ci pai ven. Paw bel ka u paw, ka u la gengen maw ina, man kei vaw nong, na laibu ka sim te, thuman taktak thei ta, hong theisak te ka ci ven. Hi na, ama ci na, Shan le Kachin pen bel kinai na maw, a gam uh mahmah zong. Tua te Shan gam mahmah zong Kachin te tampi om lo maw. Tua hi a. Shan te pen bel, bia sik pun pen mah, a mu, mau bel leitung mu ahi ve. Sawbua te zong gamdang khawng a maw, sangkah mah bangmah om ina, Shan te khawng. Leitung hei kihei dan pen mu gige ahi ve. Ina, Mikangte gamtatna India khawng a Raja te khawng koi ci, hi hiam maw, Raja te zong pen bel Shan te bangmah sawbua hi ve. Hi mai. Tuate pen koi ci treat hiam. Tuate India independent a piak te, tua bang a, a vek a pia suk ziau lel, a Raja te a ding a tua mah ngaihsun tuan lo hi ve. Tua amau en gige hi ve maw. Gige hi na, federal a thei penpen bel Shan te hi ve. Maw. Tua te, Shan ten tua a khua mu hi ciang a, Shan gam a om Kachin te in zong mu mahmah hi ve. Ei pen isolated maw. Geographically isolated. Kuamah mah tawh kipehna om lo, thu mahmah kithei lo. Hrang Tar i gen sungah bang ci hiam cih leh, ei Chin State sungah om teng bel khuazing sungah hong koih cip hi ci ve. Kawlte tawh le connection nei lo. Maw, i Bawm mite ciat le khat le khat connection nei lo. Ei le ei zong tua zah pi a connection kinei lo. Ei et lo a ki-om hi ci. Hi na. Tua bang a nasia tak a, a federal khawng bang khawng na pau lo mawk ahi ve. Tua ciang a, no Kachin te, Shan te in federal state ka nei uh ci ve, no nei lo maw na ci leh, federal bang ahi a ci lai hi ven. A tua ciang a Aung San in, okay, tua leh Zote pen, Chin te pen, a deihna uh kilang kei na, tua Taipyupipyu Hluttaw ciang in a limtak in a, kikum kik ni ci na, tua pen pending a koih ahi ve. Tua kei leh, bine pen ei get nget kul lo a, a kingahsa hi ve. Zong ka zakna dan ah a man hiam, tua hun lai-a ei pen khangto nai lo lua i ciangin ah, pine sin ding zong kilawm nai khol lo zong hi kha ni in ah, dena na gen dan ah sang khawng, lampi khawng, zato khawng bel na na lim nget mahmah uh hi tua kua in ah, pine level zong nget ding zong na na ngaihsun nai khol lo zong hi mai ding ei maw, tua lai dinmun tawh. Ngaihsun thei hi peuh leh, pine hong piak lo a piang thei lo. Maw, level i tun le i tun lo hi lo na maw. Economic level tawh kisai het lo, tua pen i right pen i right hi lai le ve. Self determination pen i right hi na. Lo sum nei kei te ci tawh right pen tua kipaltan thei tuan lo ei ve. Hi na, tua khit teh khatvei bel, mun khat a ka muhna bel, i makai teng Aung San tawh kikum in ah, Aung San i inn hiam ah kikum in ah. Tua leh ko tine ka lak le ka lak lo bang kisak i lamdang ni hiam ci a va dong mawk ahi ve. Tua Za Hre Lian zong tuate i Mangtung te pawl maw. Tuate Vumphau zong pa hi bang khat. Tuate tua Wontu Maung te maw. Tua hun lai a top leader teng kimai ni. Ima. I bang va pai ina, i holim ina. Tine la leu cin bel budget pen khat vei ngah ding ina. A bei le hong ngah kik nawn lo ding. Kum khat sung tua a PC ngah ding ina. Tai la leu cin bel a bei zong lo da lo ya me. Lo da lo sepi me. Ci mawk hi ciang a tua pen amen ci supai ve lawmte. Oh, kibangsak lo maw pine la tai pen. Tai ci ciang a Kawlte i part khat e. Mandalay tai, Sagaing tai tawh kikim pai. Tua hi na. A taktak a bel tai le pine ci khawng man lo pi, a vekpi a pine ahi kul ve. Federal i pai maw. Tua amen le ci supai ve maw. Tua ciang a mah Chin tai ci ding lawmlawm pen bel hong a nai maw Kawlten. Chin tai ci ding lawmlawm pen bel hong a na. A pine ngah thei ding kim lai ngen kha lo hi ciang a. Hong a nai. Chindwin Theta Tai Special Division hong ci se na ken Kawlte kiang a. Tua pen Kawlte i nong khem lau hi. Win Theta ci pen tawh ko hong lungkim sa ina, a tak ina Win Theta pen a thu a ci na maw special ci. Chin a thu a daw tai nong ci na hi ka ci hi ven. A thu tai maw. A thu a daw tai. Hi mai, hi mai, zang na pe. Tua ciang a lawmte na pine sang budget kum sima hoih taka ngah theih nang a tai le san bilbel in a thu kicisak seisai maw. Cisak seisai hi ong. Aung San si khit teh kuaman awlmawm lopi. Aung San om bilbel le i deih zahzah mah hong pia khan teh. Ai ong. Aung San si khit teh i budget ding zong pen Magway tai pan hiam, Magway pan hiam hong len ina. A kici zong ngah lo, bek thom lo a, kum bei nai khawng teh kingah ci bang khawng maw. Hong hi zahzah lo. Ina, Win Theta tai a i om sung bel kizong kha mahmah, kinawkciah mahmah. Self determination na kinei lo, self rule na kinei lo. Ina, Kawlte khut nuai a direct a colony khat kisuak hi ve. Hi mai. Tua lei thu khel khat hong dong to lai leng ina. Bogyoke Aung San ina, ngimna hoih tak tawh mualtung mi, zang mi, zanggam, Kawlte pawl a pine pi mah vekpi a hong gawmkhawm ina British te khut sung pana lulai hong lakkhawmpih in tua a thu hoih peuhmah in amah hong si ci cian mawk ina, Azani Ni cih cih July 19. Tua ni a a va pai a va kikap lian hi mawk ina, a vei le tak kikhen lian a tut dan uh zong a lamdang phial mawk hi ina, koici dan a gual phial uh hiam in tua nang thei ngel ni cin a, tua nong gen thei le tua hong gen in la, tua ciang ina kua taktak hiam nau kuai ah maw tawh Aung San le a phoih a that pen kua taktak hiam? Tun tangthu khawng ko a kan zo khol lo pawlte zakna bel, Mangkangte khawng maw tawh ina Galong U Saw zang a, ahi cih dan pian khawng a i zakna ciang hi ina, a hiang tangthu taktak kan zo lo i ciang a, a nau kuai taktak, bang hang taktak a kikap lum hi mawk ding hiam cih tua nang muhna. Man lo mahmah. Mangkangte hi maw. Ina, Galong U Saw pen bel Aung San sanga senior zaw pek ahi ve maw. Senior zaw pek ina tua Kawlgam cabinet sung zong ah mah a vunyi cuk a sem ngei ahi ve. Tua hi ina Japan te hong pai ciang a, Japan te hong khan ding kithawi ciang a, England pan a ciah lam a tua Pintit a va lut ina Pintit gam Japan tanyung khat a va kiho sim ahi ve. Tua theih ciang a British ten a nang Japan te tawh kipawl sim nuam maw ci ina, man ina Uganda house arrest, under house arrest a koih ahi ve. Aung San pen maw? Hi lo, Galong U Saw. Oh, Galong U Saw, sorry. Galong U Saw. Tua in ah Aung San pen tua Japan te hong tung kik ciang a, amau North te ci leng Aung San pen popular peuhmah hi ciang a, tua pen Kalung U Saw tawh na khat kei le piang thei kei ci-in ah, Kalung U Saw pen thong sung pan a, under house arrest pan a, Uganda pan a khah kik in ah Kawlgam mawk kik ahi ve. Tua pan a Kalung U Saw tawh amau bel rival hong suak maw. Amau bel le mahmah hi lel e. Mikangte i le dan Kawlte sang a, a se sawm a se za a le zaw hi ven, tua hang a leitung bup a uk hi mai hi maw. Amau khutsa peuhmah om lo. Kalung U Saw bekbek i min tawh thau zong 200 bang bei kise, mang kisese maw. A cia dingte. Koici bang amau thei lo a bang ci thau 200 bang mang thei ding hiam maw. Tua naite, thauthai zong pawlkhat om sam ahi hang a, amau pressure pia pian e ve maw, U Nu te kiang hi pen thu na sausak uh leh independent ngah ding zong haksa ding hi, hong zekai ding hi ci dan a thei cawk ciang a, U Nu te zong manlang a, mansak lel in ah, maisak phot lel ahi ve, hi kei leh kan taktak leh evidence pawlkhat om hi tawh maw. Amau bang khem khat U Saw i lo, U Saw lam pan hiam maw. Thong sungah maw, kimuhna khat om in ah, U Saw in ah lai khat a ding ah, Mikangte kua hiam maw, za nei khat mah kiangah va pia in ci a va piasak. Piak ciangah tua Mikangpa in a kawngkha sim in ah, nang pa tua bang khawngte kei kiangah hong puak in, tu mahmah taikhia in ci-in ah notkhia in ah, tua pen tua ek buk sungah khia in ah, a tui a kai pen zong ka za lai ci vaw. Tua a lai, U Saw i lai pen bel thupi mahmah ding ahi ve maw. Evidence pen, there's something fishy maw behind maw. Amau promise khat pen nei ding hi ve. Aung San that lecin bel ko nang pen bel wunyi cawh hong pe ding ci dan khat maw, home rule. Amau bel home rule a deih pawl e. Home rule deih ci a independent deih lo. Hi ba sing le amau pen bel home rule deih na tua Aung San at least thu lai zong amau thu lo hi ve. Home rule ci ciang a amau Mikangte mah in a hong uk lai ding ah, ei Kawlte in mah i gam le eimah le eimah ki-uk ding, a tung pan a Mikangte khutnuai mah hi veve lai ding ci dan maw. Home rule ci pen tua hi ve maw. Tua deih zaw ahi ve, tua pan a Aung San le U Saw pen bel tua bang a play ahi ve maw. Yantaih maw. Yantaih. Kei U Saw in lah bang ci dia eng mahmah hi maw. Aung San leltak naupang ci dan a maw. Ma bel khang, ama tawh kiteng at le khangno mahmah lai hi ven Aung San pen. Tua dan hi, tua khitte Aung San bek that lo in ah, tua U Tin Htut ci khawng Aung San lamah a pang kik, Mikangte lamah nidang ah a pang maw. Htut ci khawng kua tang, Kawl min bel a vek a ciamteh nawn kha, U Tin Htut bel a minthang mahmah in ah ciamteh kha hi ve. Amau Sinla khawng a tai lai a U Tin Htut zong tawh tai khawm hi ven, mang di bang kha hi ven. Tua sung pan a Aung San tawh a kipawl kik ciang khat in a kuan that hiam kithei lo pi. Aw, a that taktak pen kikan zo lo maw? Paw lo maw? Tua pen Mikang hi lo kua hi dia maw? Ina amau i leitung bup uk khat hi ciang a ko tua bang a ko pen hong leh bawl, nang pa hong koi thawng kei ning a ci pian dan hi maw? In a tangthu khawng i sim ciang ama veilam le taklam a tu ci khat om tuak in a tua. Koi lam zaw hiam bel cian nawn keng in a, a gentehna a taklam bang ahih leh zong a taklam pen ama mite ci dan pian khat. Ahih ciang a taklam a teng that, veilam a teng that lo ci khat. Tua dan khat om tuak in a. In tua zong lamdang veve ka cih ciang a, vai a tel mengmeng, tel tawmtawm kul nawn lo a, vik khat a vekpi a ama taklam a teng pen ama mi teng hi ci dan pian khat. Vik khat a vik mang dan hi tuak. In a upa zong pa hi ven maw, si sung a bel. Iya, iya. Mau nau. In zang no pei le, Pa Kip i kiho zawh tun nai khat bang sawt ta in a. Aw, aw, aw. Nang tu zong tampi zong i gen ding om lai te maw. Zak nop semsem ei, ka zak ngei lo tampi tak om ei. Ci ni ei le. Dam ei, tua le ci ni maw. Ok. Tua zah ci ni ei le, na sun pha uh le. Ok. Ok, bye bye. Bye bye.